Нужее салам кьолеб буго Хунзахъ телевидениялъ. Байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Россия Федерациялъул жанисел ишазул отделалъул министерство ккола федералияб орган исполнительной власти. Гьел цӀунула гӀадлу-низам цӀуниялдаса, такъсирал тӀатинабиялдаса бахъараб, наркотикал, психотропный веществабазде щвезегӀан суалал. 19-абилеб гӀасруялде щвезегӀан жанисел хӀалтӀабазул гӀуцӀи букӀинчӀелъул, кинабго жо бачунаан приказаз. Ай 1802-абилеб соналъул 8-абилеб сентябралдаса Александр Первыясул буйрухъалда рекъон гӀуцӀула микьго министерство. Гьелги ккола гьадинал: рагъул ракъдаллъиялъул къуватазул министерство, къватӀисел хӀукуматазулгун хӀалтӀи гьаби, юстиция, жанисел ишазул отделалъул хӀалтӀи гьаби, финансал, коммерция ва халкъияб просвещение. 19-абилеб гӀасруялъул 30-абилел, 70-абилел соназ Россиялъул жанисел ишазул хӀалтӀабазул отделалъул министерствоялъ гӀемерал хӀалтӀаби гьарулел тӀадкъараб участокалда. Хасго кумек букӀана гьезул рикьарухъабазул реформа гьабулеб мехалъ 1861-абилеб соналъ, крепостное право нахъе бахъарабго. Полициялъул хӀалтӀи ккола цӀакъ жавабчилъи цӀикӀкӀараб Россия Федерациялъул гӀадамазул парахалъи цӀуниялъул системаялда гьоркьоб бугеб гӀуцӀи. Нилъер районалда кинал хӀалтӀаби гьеб гӀуцӀиялъул хӀалтӀухъабаз гьабулеб бугебали лъазелъун, нижер Хунзахъ телевидениялъул съёмочная группа щвана районалъул жанисел ишазул отделалъул участковаязул нухмалъулев Къадиев Шамилихъе. Шамил, тӀоцебесеб иргалда бокьилаан лъазе, чан заявление нужехъе бачӀунеб преступлениялда хурхун гьаб 10 моцӀида жаниб? Ассаламу алейкум, районалъул жамагӀат. Нужееги баркала жакъа нижехъе гьоболлъухъ рачӀаралъухъ. Исана нижеца регистрация гьабун бугоха 61 преступлениялъул. Ну, гъоркьисалде данде ккун, гьеб щуго преступление цӀикӀкӀун буго. Гъоркьиса букӀана нижер 56 преступление регистрация гьабураб. Ну, гьезда гьоркьоса тяжкие, особо тяжкие преступление буго 17, гъоркьисал букӀана 12 преступление. Исана гьел на пять случаев цӀикӀкӀун буго гъоркьисалде. Ну, соответственно, гьел ккара росабийил абун босани, нилъер исана преступление ккун руго нилъер 14 росулъ. Гьеб ккола Хунзахъ ккун буго нилъер 17 преступление, ГӀарани анлъго преступление, БакьайчӀи кӀиго, ГьоцӀалъ цо, ГӀоратӀа лъабго преступление, ЧӀондокь, ЦӀалкӀитӀа, Харахьи, НакӀикь ва гьелгун цоги-цоги росулъ руго ккараб преступление, Уздалросулъ, Хини, ХӀариколо. Ну, гьел рагьиялда хурхунги гьабулебха хӀалтӀи. Ну, жакъа къоялда жаниб ккун буго районалда анкьго кража, анкьалда гьоркьоса щуго кража рагьараб буго. Гьеб гьабурал чагӀиги установить гьабун, материал, уголовное дело судалде ритӀун руго гьезул. РагьичӀого хутӀун буго жакъа къоялда жаниб, гьездаги хӀалтӀи гьабулеб, гьеб рагьизе, установить гьабизе цӀу гьабурал чагӀи. Гьеб буго цо кража Хунзахъ ккараги, цо кража Уздалросулъ ккараги. Ну, надеюсь бугоха, гьеб кӀиго кражаги, преступлениеги рагьилила. Гьединго буго мошенничество. Исана микьго, гъоркьиса кӀиго букӀана. Статья 208 организации, участие в незаконных вооружённых формированиях или пособничество, оказание пособничества, помощи членам незаконных вооружённых формирований. Гьелъулги кӀиго преступление рагьун буго, кӀиго чи осудитьги гьавун, гьелъул гъоркьисал цо букӀана, идеце ккун. 16-й годалъе уже дагьги цӀикӀкӀун рукӀана, 16 букӀана, гьелъулги бугоха абулеб хӀалтӀи. Ну, наркотикалда хурхунги исана анлъго преступление буго, связанное с незаконным оборотом наркотиков, гъоркьисал букӀана гьелда хурхун микьго преступление. ГӀодор рахаразулгун кина хӀалтӀине жо рукӀуни? Ну, гьабула участковыйца проводит работу в школах вместе с главами администрации, директорами школ, гъоги привлекать гьарун, комиссии по делам несовершеннолетних при администрации выехать гьарула, гьедина беседа, встреча гьаруна исана нижеца. Гьамуши, Мушули, Харахьи школалда, жиб-жиб школалда встреча гьарула. Обязательно гьеб бакӀалда встреча гьарула, якӀалда цадахъ рукӀуна комиссии по делам несовершеннолетних гъурас представителял. Гьединго цадахъ вукӀана исана нижеда духовный управлениялъул представитель, нилъер гьаниб горный зоналда вугев. Гьев вас по религиозной линии гьеб жо гьабули. Школазда гьарула гьединго беседа, выехать гьарун непосредственно, короче, гьезулгун хӀалтӀи гьабула. Ну, ваго гьабула, школа посещать гьарула, лъимал с отрывом от учёбы ругел, дуре гьаниб хьвадулел, школде рачӀунаре, по выявлению неблагополучных семей, отрицательно влияющих на воспитание и обучение детей, гъол лъимал школде ритӀичӀогон гьал ритӀизехъе хӀалтӀи гьабула. Ну, исана анализ гьабулехъал гьеб батӀаго школа посещать гьабуларичи нилъер районалда. ГьечӀоха, все посещают, ну, цуя лъикӀ цӀалулха, цуя квеш цӀалула кинав чи, далтечик вукӀун гьекъалха, по мере возможности булаха гьеб жо. Шамилица бицана кигӀанасеб къадар такъсиразул нилъер районалда ккарабали, бицине рекъечӀониги, къойидаса къойиде цӀикӀкӀунеб букӀиналъул. Цоги Шамилица бицана полициялъул хӀалтӀухъаби районалъул рухӀияб идараялъул хӀалтӀухъабигун цадахъ лъикӀлъиялъул гӀуцӀабазда щолел рукӀиналъул ва гьенир гӀиллаго гьечӀого школалде унарел лъималаз тӀатинариялда сверухъ хӀалтӀи гьабулилан. ГӀадамал рачӀуна по разным вопросам. Вопросал жив чиясул батӀи-батӀиял рукӀуна, рукӀуна преступлениялда хурхарал рукӀуна, рукӀуна кумак гьарун рачӀарал рукӀуна, рукӀуна ГАИялде рачӀарал рукӀуна, паспортиялде рачӀарал рукӀуна, цогидал службазде рачӀарал. Непосредственно участковыйзухъе рачӀарал рукӀуна, киб бакӀалде обращаться гьаризе лъаларогун ругелги рукӀуна, гъолго вопрос лъица кинан решать гьабилел. Гьелда хурхунги букӀуна гьабулеб хӀалтӀиги, бажараб кумек гьабулаха нижеца бачӀараб гӀадамазе, бажараб кумек гьабула, это уже нижер непосредственно тӀада хӀалтӀиги буго гьеб. Следующий гьабизеги вуха бажараб къайда. Шамил, бокьилаан лъазе, нилъер районалъул росабалъ кирго ругели участковый? Ну, жакъа къоялъ жаниб полностью комплектовать гьабун гьечӀо, цо участковый вукӀана, вукӀарав участковый перевёлся на другую службу. Гьанже гъосул бакӀалде кандидатураги подобрать гьабун буго, в ближайшее время, в течение этого, до конца года полностью закрывать гьаризе руго киналго участокал. Жиб-жиб участокалде, ну, цо анцӀилги участковый вуго, жиб-жиб участковыйасда хадув закрепить гьабун бугоха. Щуго росу бугев вуго, анлъго росу бугев вуго, анкьго росу кколев вуго, хадув кӀиго росу кколев вуго, гьединаб гъоб жо распределить гьабун бугоха жиб-жиб участок. Приказом начальника отдела разграничить гьабун буго. Лъабиде районги бикьун буго зональный системаялда, жиб-жиб бакӀалда участковыялги руго закрепить гьабун участоказда хадув. Гьел на местах непосредственно хӀалтӀи гьабизеги, гьезул хӀалтӀи гьабулеб бугищ гьечӀищали, вот, сагӀат на днях, до конца ноября нижер лъугьизе ккола отчёт участковых перед населением. Гьениги цо захӀматаб суал букӀуна, гъоб отчёт бугила, олахъ, вот недавно гӀуратӀа гьабуна, ну, почти большинство гӀадамал рачӀана гьагъа бакӀалде, на сходке, ну, человек 70-80 вачӀана. Взрослое население. А букӀуна росу, лъазабун бугониги, рачӀунарел, зодовцо наболевший вопросал ругонани, гьагъал вопросалги, гъутӀеги кӀвар кьолаха нижеца. КӀвар кьола гъоб участковыйасде обращаться гьарун рукӀун гъос ани, гъосеги обращаться гьолелъулха участковыйасде на местах, гъос ани ахӀичӀого тара, бугищ гъос бахчараб преступление жо на местах, гьелтӀеги цӀакъ кӀолаха нижеца, и руководство МВД на это обращает внимание. На местах начальникасги задача цее лъун буго нижеда, выехать гьорах, в первую очередь, гӀадамазе щиб кумек гьабулевги, азул заявление, обращение без реагирования тун бугищали балагьула, гьеле вопросаги руго. Приказалда рекъон, участковый не реже одного раза в год профилактический обход административного участка гьабизе ккола гъос. И, соответственно, год один раз, тоже не реже одного раза в год, он должен отчитаться о проделанной работе. Ну, то есть, гӀадамазда доводить гьабизе ккола гъос участокалда ккараб преступлениеги, и на что необходимо обратить внимание гӀадамазул. Гьал вопросал рукӀунаха и по оказанию помощи глава администрациего цадахъ, образованиялъул чагӀиго цадахъ ругеб проблема решать гьазе хӀаракат бахъулаха гьедухъ. Гьединго Шамилил хьул буго районалъул захӀматчияз такъсирал рагьиялъе бажарараб кумек квербакъи гьабилилан. Гьес рехсана цо-цо районалъул росабалъ ккарал такъсирал рихьун рукӀананиги рахчулел рукӀиналъул, бадиб чӀвай гьабизе кколеб бакӀалда жидеда щибниги бихьичӀилан инкар гьабизе лъугьиналъул ва гьел гурел цогидазулги хӀакъалъулъ. КигӀанасеб къадар сообщениязул нужехъе вачӀунев моцӀида жани преступлениеда хурхун? Ну, преступлениеда хурхун гьаб къадарил он нижес тӀаде босараб жоги букӀунаро, гъолъул бачӀине кколел он гуреб, ккара преступлениеде рекъон бачӀунаха. БукӀуна кӀиго бугеб заман букӀуна, букӀуна ункъо-щуго заявление бачӀарахъги букӀуна, анлъго-анкьго бачӀарахъги букӀуна, жиб-жиб моцӀалъ батӀа-батӀаго бачӀунаха гъобули, гъоб ккеялда бан букӀуна, преступление ккеялда хурхун букӀунаха гъобули ккарагъултӀе. Гъоб обязательно регистрацияги гьабула гъолъул дежурный часталда, и последующий, короче, гъолда сверун хӀалтӀигал без регистрации гьеб гъужо туларо. Тунго бажариниги бажаруларо, жакъа къоялда жани обязательно кинабго гьаб электронный варианталде переходить гьабун букӀина система. Гьелъидин жо без реагирования тун бажаруларо гьедин. Шамил, цоги лъазе бокьилан, щиб категориялдаса эхеде преступлениял цӀикӀкӀун ругел? Ну, преступление основно, короче, дица цейккун эсохъе жакъа къоялда жани, нилъер районалда. Анкьго кража, это бищун цӀикӀкӀун рукӀуни гъужалуха кражаби. Гьединго по наркотикам буго нилъер тоже цӀикӀкӀараб къадар микропреступления, связанные с незаконным оборотом оружия. Гьелъулги буго нилъер исана анкьго преступление регистрация гьавура. Цогиги авакӀалда баккун букӀо, ярагъалда хурхун бицун йикӀо, дие гьез йокьун гьабсагӀаталъ жани ин його, по приказу министра проводится операция по добровольной сдаче оружия. Гьалда хурхун ярагъ кьура чи, добровольно ярагъ кьура чи освободиться от уголовной ответственности. И, соответственно, гъоси кьуралъухъ, наоборот, тӀаде гӀарацги кьола, гъо буго постановление правительства Республики Дагестан утвердить гьабун буго определённая сумма жиб ярагъалъул, жиб жо бихьизабун буго, кигӀан сундухъ кьолеб. Автомат кьуни, автоматалъухъ определённая сумма буго, пистолеталъухъ определённая сумма буго, граната, патроналъухъ, жиб жолъухъ чӀезабураб багьа буго правительство Республики Дагестан. Гъоз ани заявление хъван сдавать гьавула, гъоб ярагъ нижеца проверить гьабичӀого бажаруларо, гъолда хадуб щиб букӀарали. Цин цӀехола гъолда хадуб. Гъоб чисти ярагъ батани гъо хадуб би гьечӀеб бацӀцӀадаб жо гьури ярагъ батани, гъоб ярагъ, и гъолда хурхун уже гъо чияс, ярагъ кьура чиясе вознаграждение кьола правительствоялъ. Ну, гӀарац гьаниса цей кьоларо, гъосул гъоб карточкалде перечислить гьабула, исана гьедина факталги руго, гъоркьисаги рукӀана гьедин фактал, исанаги руго гьедин фактал, непосредственно 20-гоги, 20-гоги азарго гъурущ щвараб случай руго гӀадамазе добровольно кьули яргъихъ. Гьелъ бокьилан районха жамагӀаталда, батани нужер рокъо гьедина разрешение гьечӀогун хранить гьавураб ярагъ, гьеб жо кьунани, уголовный ответственностьдаса освободить гьавула, гьеб кьуралъухъ вознаграждениеги кьола. Ну, кьечӀого рокъо батанани, да, уголовное делоги гьабула, и последствия этого уголовного дела повлияет и на полностью, короче, на родственников, на близких, на детей, на всех. Бокьилаан цоги лъазе, Шамил, нуж рейдаз кида унелел? Ну, рейдовые мероприятия гьарула нижеца еженедельно. Определить гьабула, щиб направлениялда гьабиле, щиб росулъ гьабиле, где наиболее цӀикӀкӀун происшествия бугеб бакӀ. Например, по наркотикам рейдовые мероприятия гьабулел руго, районалда руго определённые росаби, наркотика хӀалтӀизабулел, гъо бакӀалда гьарула. По линии ГАИ гьабулеб бугонани, где наибольшие транспортные средства, цӀикӀкӀун машиназ къадар бугеб бакӀалда, васайиде гьабула. Жиб-жиб направлениего жиб-жиб гьабулеб бакӀ букӀуна хагури, цо дагьа кӀвар кьезе кколел росаби рукӀуна, кӀвар кьезе кколеб бакӀ букӀуна, гьелда хурхун. Гъо бугеб направление рекъон определиться гьабун, щиб къадар хӀалтӀухъабазул ритӀилел, щиб направление хӀалтӀизе ритӀилел дигъун жо. Нужер рукӀунел хӀалтӀаби администрациялгун цадахъ гьабулеб? Ну, администрация цадахъ, без администрации нижер хӀалтӀи букӀинего букӀунаро. Администрация цадахъ, замглавы администрации Гетинов ХӀамид Магомедович, это постоянно цадахъ вукӀун по линии безопасности, жиб-жиб росабиклъи унев меха, вот, масштабный выступление бугониги, росдал жамагӀаталъул дандехьи бугониги, гьагъадин мероприятие обязательно гьаниса присутствовать гьола представитель администрации района. КӀиго-лъабго чи обязательно, короче, гьезул цадахъ вукӀун. Буго нижер программа, эгер руго администрациялъул цадахъ жо гьора по охране общественного порядка районалда гьарулел мероприятиязда. Гьединго по привлечению граждан к охране общественного порядка, добровольной народной дружине масштабные мероприятия гьарулеб мехалъ, гьениб гьоркьоб гьел привлекать гьариялъеги администрациялъул кӀудияб кумек щола нижее гьезул рахъасанцеги. Жакъа къоялъ жаниб, действительно, ну, гьеб кидаго букӀана кумек со стороны администрации гьабулеб жодор ресалда рекъон, возможносталда рекъон. И на местах главы администрации гъозулги букӀун гьебго кӀудияб кумек. Это хурхун вопрос администрациялъулгун цӀакъ тесное взаимоотношение буго, взаимодействие рукӀун нижерго. Нилъер районалъул жанисел ишазул отделалъул хӀалтӀухъабаз къасилъи-къалъи гьечӀого хӀалтӀи гьабула гӀадамазул парахалъи цӀуниялъе ва такъсирал тӀатинариялъе. Камулел гьечӀо хӀужаби, ихтияр гьечӀого ярагъ рокъоб цӀунулеб. Гьелдаги сверухъ Шамилица къокъ гьабун бицана щиб хӀалтӀи гьабулеб бугебали. Жидерго хӀалтӀулъ дандчӀвалел захӀмалъабазул, гӀолел-гӀоларел рахъазул бицунаго гьес рехсана эбел-инсуца жидерго лъималазул тӀалаб-агъаз гьабулеб гьечӀолъиялъул. Гьединго шофёрзабаз нухазда хьвадиялъул низам хвезабун тӀад къотӀарал гӀакӀаби заманалда кьолел гьечӀолъиялъул ва гьелъул хӀасилалда гьезда пенябилъун цӀикӀкӀун харжал рахъулел рукӀиналъул. Гьесул хьул буго, сундул рахъалъ босаниги, цебесеб бакӀалда бугеб нилъер районалъул къадру борхатго кквеялъе щивав чияс хӀаракат бахъилилан ва нилъер район тӀегьазабиялъе щивав захӀматчияс жидехъа бажарарабги гьабилилан. БутӀилан хиралдаги дуе гьаризе, абизе вокьаравги, щиб дурго пиша цояздехун, район цояздехун ишмал. Да. БакӀ ккун букӀаго. Абе дица жакъа по экстремизму, терроризму, гьелда хурхун. Гъоб баракат гьечӀо чиясул, баракат гьечӀо, ралъдал тӀиндой чӀвеги щолил ола гъоб гури, нилъер абсатал жани ичӀо жив дос нахъалда. Гьале гьал непосредственно гьал пособнический помощь оказать гьолел рукӀара гьал террористазеги, убийцазеги гьалазе кумек гьолел рукӀара ичӀо чи жани. Гъозул гъо баракат гьечӀолъи, цо чиясул баракат гьечӀолъи, цоги уже гъозул гъо тухум кьибилелъиги гъозиеги щола. Эх, основной гьагъадин ракӀалде гьоркьое кколел чагӀиги руго нилъер малообразованные. 10 класс нормально лъугӀичӀи, школа лъугӀичӀи. Гьелъ родительзаде гьари буго, лъимал квешаб бакӀалде ккечӀого рукӀин, квешаб бакӀалде рукӀин, цӀачӀого рукӀине, лъимал тӀад ракӀ-кӀвар кьезе, лъимал хадуб контроль гьабизе. Гъоб хӀайван рокъове бачӀинчӀони бакъаян тӀалаб. Ва рокъовги щин чи вахъуна, хадугури кида гъоб арайилан, цо къо кодове щвечӀо, кӀияб къо кодове щвечӀо, сразу полициялде рачӀуна, бикъун бугилиги. А гъо лъимер къаси 14 голда рокъове бачӀинчӀониги, гъолда хадув вахъун чи вукӀунаро. Эх, цо дагьа кӀварги кьезе лъимер щиб жо гьолеб бугеб, хадув следитги гьазе, бажарас спортивный секция луни жеклъел районалда жиб-жиб росулъ. Спортивный секциялде ритӀун, хала, жиб росулъ машгидалда буго гӀараб малъула цӀализе, гьедин бакӀалде привлекать гьун. Бажарар къайдахъал занят рукӀуни хӀалхьала лъимал, цо щиб бугун жо гьабулел рукӀуни хӀалхьунани, гьелде кӀвар кьуна цо гьалъи букӀине ккола хадида. Цо кӀиязе, машиназул транспорталда хурхунги азе вукӀун муди. ГьабсагӀатал жан рачӀуна. Зан гӀолохъаби руго нилъер районалъул къватӀисеги. Ну, нарушение ккечӀев чи вукӀунаро, ккарай гъозда соответственно административный протокол бачӀуна. Гъо бачӀуна, жего хӀалтӀухъанца хъваги бачӀуна, гъо бачӀуна видеорегистраторалъ, регистрация гьабурги бачӀуна протокол. Гьелъ гъо штрафал рачӀуна. Гъо штраф бачӀараб заманалда гъо штраф кьечӀунани, 60 къо буго штраф кьезе бихьизун законалъ и 10 къо на обжалование, 70 дней. 70 къо жан штраф кьечӀунани, автоматически гъо чи совершает ещё одно административное правонарушение. Гъо буго за неуплату административного штрафа в установленные законом сроки, статья 20.25 Административного кодекса. Ва предусмотреть гьабун заманалда гьагъаб штраф кьунечӀони гъо чияс административная ответственность до 15 суток ареста или двукратного размера неуплаченного административного штрафа. Гьаб интернеталда буго гъурущ реханиги гӀолев вугилан. Гьавги цо самообман гӀажаб буго, гъобгури гъобуларо, гъоб квитанцияги бачӀине ккола, квитанцияги бихьизе ккола, квитанцияги бихьун бахъун гури гъоб штраф списать гьабулар. Гьелъ цо заманалда кьунани, 20 къоялда жани кьунани, гъо бащдаб штраф кьола, 20 къоялъ ани, уже полный штраф оплатить гьабизе ккола. Гьелъ бажарараб къайдалъ цо нарушениялги гьаричӀогон, ну, ккараб гъалатӀалъухъ замана штраф кьуни лъикӀ буго, гъолъул последствия уже дагьаги цӀикӀкӀуна, уже хадубккуналде. Гьалеха, хӀурматиял телевизоралъухъ балагьулел, ахиралде щвана нижер «ГӀадамазе хъулухъалда» абураб рубрикалда гъоркь къватӀибе кьолеб передача. Бокьун буго Шамилиеги, гьоркьовккун киналниги районалъул жанисел ишазул отделалъе хӀалтӀулъ чӀахӀиял бергьенлъабиги, чорхое щулияб сахлъиги, рохел, аваданлъиги гьаризе. Нужее нижер канал тӀаса бищаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги, хӀурматиял районцоял.